God is good. And all the time, God is good. Sini kai to kaham sal brum brum. Hallelujah. Yes, this is your brother Arabindu. Nwng brother Arabindu tina haina haina roi baksa. Fadi kai to ni kok kethang kok ni serang lai na. Tini sing Peter ni life no ti serang lai nai. Hallelujah. Peter haino kai to nai to bi phaine abahai borok ya. Bai thang Jesus Christo nai to wi na hamani borok se. Hallelujah. The 12 jona sagri rok ni bisingo khoroksa sabo Peter. Hallelujah. Je probo Jesus bai tongo bini excitement buni slai juda. Hallelujah. Jefro tei kesaro rung kelek tei ngi tongkha. Jefro Jesus tei sako himjak. Aro tongne jo tuni kirilaijak bot nei theileikha. Phiaba Peter tam saka nang tomuno Jesus hke ringdi angbo tuyo himnai hini saka. Jesus tam saka faidi hini saka. Jefro Jesus ni Phaising Naisigi himnani sengkha tamongkha bo tuyo himnani sengkha. Hallelujah. Borok muni shongoi tuyo himnai sabo male Peter. Aha. Tangai bo Jesus no Naisigi himani bagai bo tuyo himi mankha. Bo Jesus ni kokno khnamani bagai bo atuyo himi mankha. Hallelujah. Kirimung je tongmani abatam ka kamai thang paikha thinai kya ni tongmani Jesus ni kok khnawi tuyo ya prishaka bo himnani sengkha. Phiaba Jefro bini yagra debra nabar faimani to ya phalo nogui bo kiri jakani sengkha a problem Phaising bo Jefro nasika bo kulagi thang paikha. Jefro Jesus no nasigi himka himi mankha problem no nasik pro ke klai thang paikha. Hallelujah. Praise the Lord. Yes. Sing Jefro Jesus no nasigo afro problem keplayang fai manya. Jefro problem no nasigo problem keplayang fayo. Abuni bagino problem Phaising mokal takai hordi. Jishu nini muthangnai nono chubanai bosal brum brum nin logi tongo bini Phaising senang nasikti. Hallelujah. Praise the Lord. Peter tuyo himi experience khlaikya. Abuni yagulo kelegai thangka problem no nasigei haina hai Jisu bai khosai najak phika tangi mila elamaga sajak tongo jini kai torongkha singno khubu khibiya yobu yakarya. Hallelujah. Praise the Lord. Jefro cross kanta bujakna ni bagai Jisu tlangjakna nai tongkha. Abuni slai sekang tlangjakna ni slai sekang Peter Jisu no samari tongo. Ora tongnai bebak yakar klang phanang mani yakar glak. Yes, kini kebang ma saksakno Christian ni gosinai ro kokotor salayu. Kaham. Phiaba Jefro problem phayo o Peter hayengi thangbayo. Tamgi thang. Jisu no su sinia ni gosilayu. Yes. Peter tamongkha. Jisu saka bono nung okok sauble nung ano waitam go siang na hini Jisu ba sajaka. Abo ngi manya hani bo sak berai confidence. Phiaba tamongkha buini slai sekang bono waitam nung Jisu ni a logi tonga yada boro siniang bono. Abo hake kabang ma borok bai waitam je pro sungjago bo tamongkha waitam no bo go siang kha. Phiaba Jisu samani tongo togla Naisiknai afro nang muito manai. Jefro togla kosika afro bini bekha kubuk sawibo muktu khiklai kapkha. Hallelujah. Praise the Lord. Tamungkha Jisu thikya. Peter tei kubun sagri rok bebak no jani sapraja khallaina ni sengkha. Haikaba Jisu no poglai bai thangni yapri selaikya. Phiaba Jefro Jisu haini hai borong no thumpika afro borok thansang pika. Afro borok no Jisu saka norok tak kutuli Jerusalem. Angmai baksa ke tongnani bagai norok fellowship khlai ledi. Naisingdi tang himale ang norok to chubanai ro honai. A chubanai Jefro phayane afro norok keplai ke apri shawana ni Jisu samani to. So asugeng mani yagulo okok thaisano borok yasaginaka yakar lailia borok Jerusalem. Aron kitinggai borok fellowship khaileka
Kothum laikya, Shuri laikya, Jishura hona mana nasing laikya. Jefro Pentecost ni salo sok paikya. A horzlai hake phala kathar. Aha! Tamukha joto no kobol jak baikya, joto no hamung shine kok shalaikya ni saw. Abni yagulo tamukha. Peter je borong kirijagi kharo a borok ni busango bo Jishu ni kothma kaham a wanama singsa kok thairok no shaka kiriya woi shaka. Hallelujah. Tamukha 3,000 people, yes, 3,000 borok rok atino asai katal engkha Jishu ni Phaisingo yapri shapaikya. Tangui, the power of Holy Spirit, the power of the Spirit of Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Peter je bukuk ba Jishu no gosiangkha haina hai kaitor bono tam klaikya bini bukuk ni bising tino bless klai piuka. Ha ha. Yes. Tini or tam srengjak nai sini. Jishu tongke je suk phano nini uklok buskang haikaw nini yapri shetini wo kusuk hasereng theng piaba nang constantly choya wui bini Phaisingo nang tongdi bini Phaisingo nang asadi bodagi ti nang tongdi naidi blessings boma haike phai naidi katimong boma haike phai. Hallelujah. Praise the Lord. Nang saksang na chugya nei gosi tong na piaba bless khlainai chugronai sabo mala kaitorse jeng baithang jeng liya tabu Jishu Christ se obushak obuchiniya obo kaitoni mondir se. Praise the Lord. Hallelujah. Kaitor tongmani thaise obo khasrangdi ti tong thokdi yang problems rong nasigei a problems to kaplai ta khlaidi Jishu ni Phaising nasigdi kaplai ke tongdi. Amen.